القعدة هي بتطلب مرشمة تشمعنا عيد من تحت عيد شلاتين ولين حاشتين حاش ولين كراس ودي كرات ولين حاشتين حاش ولين كراس ودي كرات ولين حاشتين حاش ولين كراس ودي كرات عيد من تحت عيد شلاتين كيم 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 كراس ودي كرات فريد أبوح ישבתי על גבעה מתחת את הדין נחש המתקרב לא להאמין נחש אותי משום בושה נחש ואז ברח נחש אותי נחש, נחש וגם משך אבל אולי בעצם זה היה בכלל קרץ קרץ אותי, עקץ אותי ועד דמי מצץ עכשיו אני נפוח ברגל וביד מה עכשיו עשיתי? התקשרתי לרעד ערב טוב, אלעד אולי נחש אותי נחש ערב טוב, אלעד נחש אותי נחש ערב טוב, אלעד נחש אותי קרץ נהייתי מתחת העץ של הטיל קרץ אותי קרץ קחו לכם מצאים, תראו את הצטים צריך להיזהר משמאל ומימין זה יכול להיות נחש, קרץ או קרצייה צמקוב ומעיל, וקחו גם שושייה אני כבר התנפחתי ואין מה לעשות אולי ילד יגיע עם פרחים ועוגיות לאן יש לי ללכת? יושב על הגבעה בינתיים אני כאן, מקליט לו הודעה ערב טוב, אלעד אולי נחש אותי נחש ערב טוב, אלעד קרץ אותי קרץ ערב טוב, אלעד נחש אותי נחש ערב טוב, אלעד קרץ אותי קרץ הייתי מתחת העץ שלטים كراسي في كراس بارين أبوح بارين أبوح كراس ما نسمع ألعب كراسي في كراس كين نحاش في كراس نحاش في كراس نحاش في كراس بارين أبوح العاد انا مفتوح ما نشمه